Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España llaqtamanta pacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kuna aparimusaykichis kay takiy runa Picaflor de Umamarca nisqata imarayku pay wicharichimun askha videos kanalninman, chayman wicharichimusani uchkitaman uchka waj takiy runaspata takiyninwan. Kunan chantapis tarini uj yachayta paymanta kay rapi radionacional.co.p nisqapi chayta ñawripusaykichis astawan ñawpaqman. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con ese canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista El Picaflor de Umamarca porque él ha subido varios vídeos a su canal y como todos los artistas también han subido, y voy intercalando los vídeos así para subir poco a poco de todos los artistas. Así también voy a leerles un poquito de lo que he encontrado sobre un artículo de la página radionacional.co.b hablando en sí una referencia del este cantante Picaflor de Umamarca, ¿no? Se los voy a leer para que ustedes se enteren un poco de quién es él y ya luego nos vamos a ir al vídeo. Dice, el Picaflor de Umamarca, un alto exponente de la música andina. En la actualidad, Picaflor de Umamarca realiza conciertos en diferentes espacios culturales y educativos del país e imparte clases como parte del sólido compromiso social que le motiva. Solamente dice eso, no hay más que diga en sí. Entonces, vamos al vídeo y aquellas personas que sepan más de Picaflor de Umamarca, pues me gustaría que comenten en la caja de comentarios, así para seguir apoyando también su contenido de este artista. Ahora sí, vamos al vídeo. Antes de continuar, se los voy a leer lo que pone aquí para que ustedes se enteren de qué se trata este vídeo. Dice, Sumaktaki, el número de teléfono, trabajo musical, Sumaktaki quiere decir buena canción, muy buena canción, ¿no? Está en quechua. Trabajo musical huaños auténticos del Perú, profundo en el arpa, en canto del Larcay, mejor dicho, canto Picaflor de Umamarca, Lourdio Flores Aiquipa, realizado este videoclip en el departamento de Sucre, Ayacucho y Andahuaylas, Apurímac. Ahora sí, vamos a ver el vídeo. El título del vídeo es Picaflor de Umamarca, si hoy te alejas de mi amor, en ritmo huaño. En quechua sería Kunan p'unchay qan khuyasqay ripunki. Eso es lo que vamos a escuchar y como siempre lo que yo sienta, lo que entienda con respecto a la canción les voy a comentar, así también ustedes pueden comentar todo lo que entiendan con respecto a esta canción en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis, imatachus yachankichis kay takiy runamanta, kay takiymanta, qhelqarimuychis chaskita hina noqa ñawrinaypaq kunan qhawarikuna qallarina qhawayta, ¿eh? Picaflor de Umamarca, una arpa para empezar. Producciones Costumbres del Perú para el Mundo, del Lauro C-A-C-A-E-A Osorio, yo no sé cómo se lee, Cauja Osorio, algo por ahí, no lo sé. A ver, aquella persona que sabe leer, pues uf, no sé si son siglas o es una letra, pero seguiremos. Costumbres del Perú. Si hoy te alejas, mi amor, sufriré, viviré llorando. Si no estás junto a mí, qué triste será mi vida. ¿Para qué seguir viviendo si no te tengo conmigo? Costumbres del Perú. Si no estás junto a mí, qué triste será mi vida. ¿Para qué seguir viviendo si no te tengo conmigo? me dejes, mi amor, nunca dejes de quererme. Porque Lo que es bueno del arpa es como si fuese una guitarra, pero cuando hacen ese sonido es lo que le identifica, ¿no? Lo que hace que, digamos, no es una guitarra. Puede ser también, pero no lo es. Y tocar la arpa, pues con ese amor que tienen los artistas, ¡guau! Choar. Aparte de todo lo que ellos transmiten con los instrumentos, pues Picaflor de Umamarca está haciendo una canción, como dicen, ¿no? Del Perú profundo, como ellos se expresan de esa forma, es como decir de los pueblos, es esta canción. Su forma de expresar, su forma de sentir es muy diferente a las canciones que estamos acostumbrados a escuchar de los artistas con respecto al amor. Este es amor que no quiere perder, ¿no? Que quiere que esté con él. Ese es un amor, pues, para muchas personas es un amor puro y para muchas personas no lo es. Es como depender de una persona emocionalmente, ¿no? Es muy difícil y complicado el amor, ya les he dicho muchas veces. Los artistas a veces transmiten sus vivencias y a veces transmiten vivencias de otras personas, ¿no? Eso es lo que puedo decir con respecto al amor, porque ustedes ya saben qué pienso con respecto al amor. Aparte de eso, Picaflor de Umamarca siempre lleva algo representativo a su país, a sus bordados, su ropa. Siempre está él así, mostrando su cultura, su arte, su forma de cantar. Es muy diferente, se puede decir, a lo que estamos acostumbrados a escuchar. Pero a mí me gusta. Por eso yo disfruto con todas las canciones, con todas las voces. Aprendo muchas cosas viendo todo tipo de vídeos y espero que ustedes también lo hagan de esa forma, no lo sé. Noqa nini llaqtamasis kay takilluna imaynatachus takirimun chantapis kay imaynatachus kay arpayuq guitarrapis kanman hina hinata waqarichimun kay arpata mana guitarrachu chantapis uyarikunchis sumaq chayqa ari ninchisman guitarra nispa mana arpa nispa? Mana sumaq rikusunman chayri mana yachanchismanchu guitarrachu arpachu. Kunan paykuna sumaqta kay guitarra arpa waqarichinku hinallatataq kay takilluna sumaq misk'i takirimun imaynatachus pay nin ukhu Perumanta pacha takimuni nispa chay cosa pacha. Imarayku pay takiynin wajina, munaynin wajina, khuyakuy wajina, imaynatachus pay mana nin ama saqarawaychu munasqaynin, qanwan kayta munani, imaynatachus munakun. Chay wakinkunapaq cosa kanman, wakinkunapaqtaq mana cosachu kanman, imarayku payqa mana warmiyuq kanman chayqa wañupunmansina, hinaman rikch'arin. Chantapis payqa munakusqan wajina ancha misk'i, ancha sumaq, chayman hina takirimusan, ichapis kawsayninpi hina kawsakurqa warmin munaspa, mana yachanchikchu, ichapis waj runas qhawaspa hina takimun? Hinallatataq niman imaynatachus kay p'achakun pay sapa kuti rikuchimun llaqtasninta, p'achasninta, imaynatachus pay munan kay llaqtanta nisunman, Chayman hina riqsichimun tukuy runaspaq kay videopi. Kunan qhawarinallapuni. No encontraré otro amor al que yo quiera. Si tú te vas de mi lado, yo me iré. Costumbres del Perú. Porque ya no encontraré otro amor. También está tocando la mandolina, ¿no? Tiene ese sonido muy peculiar de la mandolina. Ahora. Yo quiera, si tú te vas de mi lado, yo viviré con la muerte. Así, con cariño, para la señora Francisca Ñawi de la Cruz por Morcoya, Ayacucho, Perú. se baila en mi país? Así, agarrados de la mano, dando vueltitas el huayño. No sé cómo se bailará en Perú o en otros lugares de Sudamérica, si es que existe también en sus pueblos, pero en Bolivia se baila así, el huayño. Qankuna llaqtamas yachankichis llaqtanchispi imaynatachus hap'inakuytawan makinichisman muyurichinchis kay ladoman jaqay ladoman hinas tusurikun. Ichapis waj llaqtaspis tiyallantaq kay tusuy, ma yachanchischu imaynatachus tusukunku. Ichapis qankuna yachankichis nimunkichisman, cosachakanman chay yachananchispaq tukuy. Kunan qhawarinallapuña. Todo lo que ha dicho en español lo está cantando en quechua, o sea que no es necesario que se lo traduzca. Por eso estaba escuchando bien para ver si es lo mismo. Así es que vamos a seguir escuchando. Como para zapatear y dar vueltitas y aquí para aquí. ¡Buah! A mí me gustaría bailar estos bailecitos, estos guayñitos, se puede decir. Feliz soy yo escuchando las músicas. Me gusta ver las locaciones, como han dicho, es de Ayacucho a Apurímac, como han dicho, no sé si ustedes conocen, yo mediante el vídeo voy conociendo lugares, haciéndome imágenes, imaginando más cosas. Voy conociendo costumbres, voy conociendo ritmos, voy conociendo a instrumentos, voy conociendo a variedad de artistas. Es bueno ver los vídeos, es algo, una información cultural, se puede decir, ¿no? Que cultura general, para ir conociendo poquito a poco. Noqa nini llaqtamas kay imaynatachus qhawarini videota noqa tusurikurimanpis kay ladoman jaqay ladoman kuyurikuni, cosa pachata noqa kay takiwan kawsakuni niyman. Imarayku noqa munani takiyta, sonqoy kusichin chayman hina tusurikuni. Chantapis nini kay tukuy laya llaqtas rikuchimun Ayacucho ninku, chayta rikuchimun, chantapis rikuchimun kay pampas, wayk'us, wasis, rumi wasis, tukuy imas rikuchimunku. Chayta noqa kay umaypi hap'ikuni chay yachayta, imarayku sutikun cultura general. Nikunman yachaykunas kay pachamanta, chayta noqa qhawarikuspa yachaqakuni imaynatachus takinku runas, imastachus rikuchimanchis, imaynachus parlayninku, rimayninku, tukuy imata qhawarini chayman hina noqa riqsini umaypitaq qhawarichini tukuy t'ukuyniyta niyman. Chayman hina noqa kusikuni. Chaypis qankuna kikillantatas ruwankichisman ma yachanichu. Kunan qhawarikunallapuni. Chay chhika rikhurikamushan. He dicho, las casas de piedra también como se ven. Pajchas. Pajchas son las cascadas. Bueno, así hemos disfrutado una de sus canciones de Picaflor de Umamarca para ustedes. Espero que conozcan a este artista. Este artista, como dice, ¿no? Canta canciones del más profundo del Perú. Como siempre voy a dejar su link de su canal para que ustedes vayan, comenten, compartan, se suscriban. Así vamos a seguir ayudando también a este artista. Y a todos los hermanos peruanos espero que vayan a apoyar también a su canal de este cantante porque hace buenos proyectos. Si ustedes ven su canal, pues ahí se van a enterar. Noqa nini llaqtamas kay qhawarikunchis tukunchis qhawayta kay videota hinallatataj noqa mañayman kay tukuy kay hermanos peruanosqa rinankupaq kay canalniyman suscribikamunankupaq dar like qillqarimunankupaq chaskita hina apachinankupaq tukuy redes sociales ninkuman chayman hina yanapasun kay takiy runatapis imaynatachus pay kay ukhu Perumantapacha sunqu ukhumantapacha takirimun kay hina k'acha takiyta nisunman kunan kay kamalla kachun llaqtamasis ama qunqaychichu ima takiytachus uyarikuy qhawarikuy munankichis chayman hina mañamuychis noqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq tukuypichus kay sapa día qhawarikunchis kay takiykunasta kay kamalla allin pachi llaqtamasis.